Jadi dison tutu ro do hita i ma sian STM Immanuel dohot STM aha tahe, Amang? STM Dos ni Roha. Di siala gokhon dohot joujou ni laenami, i ma na mambuka pardongansaripeon, i ma laenami dongan sa-STM nami. Jadi dison tutu laengku, tung mansai las rohanami i ma di gokhon dohot joujoumuna di STM-ta. Jadi sai anggiat ma nian tutu rumah tanggamuna rumah tangga sitiruon tu joloan ni ari. Nunga tutu dibege hamu hata ni Tuhanta marhitehon naposona sian bagas joro. Jadi pangidoannami laengku nang songon i di halak inang, peop hamu ma i di bagasan rohamuna. Sai anggiat nian tu joloan ni ari on boi hamu na gabe sitiruon di tongatonga ni STM-ta, nang songon i di tongatonga ni loloan. Jadi ndang godang sipasahatonnami laengku, sai anggiat ma nian rumah tanggamuna on sehat selalu, hatop hamu dililiti andormuna. Jadi di haroronami son, otik so sadia hami na ro dison, sai anggiat ma nian las rohamuna manjangkon di haroronami. Jadi ndang godang sidohononku, hira-hira songon i mandok mauliate, disimpuli laenami ma. Ia, mauliate ma di dongan STM nami, ia pindo sian na ro sian Kalimantan. Sonari alana tu hita nama. Dison bolon nama, pinasahat ma tu hamu pengurus STM Dos ni Roha. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang dong di hita sudena angka na marholong ni roha. Jadi di haroronami dison ro do hami sian STM Dos Roha Baloi Center. Sa-STM ni Amang Manungkalit boru Pasaribu. Jadi di haroronami dison patuduhon na dohot do hami rap marlas ni roha mangadopi pesta ulaon pamasumasuon ni ianakta dohot parumaenta. Jadi di haroronami dison naeng tangiang do na hubaen hami, jala sai anggiat ma di haroronami on gabe gogo ma on di hita saluhutna, asa gogo hita tong martangiang tu Tuhanta, suang sian ulaon on dilean Tuhan ma di hita hahipason. Tarlumobi ma di hamuna suhut paranak dohot parboru, ba songon hata ni natuatua, andor has ma inna tu andor his, tu sisik ni siporapora, sai horas ma hamu, jala torkis saur ma tutu jala mamora. Jadi molo hatanami tu penganten, adong do kalimat na mandokkon jodoh di tangan Tuhan ninna. Molo sonari ndang jodoh di tangan Tuhan be, perintah bahwasanya tidak boleh pisah kecuali dipisah kematian. I do na tartulis. Sama-sama kita bilang amin. Jadi ba tong do tangiangnami tu hamu na dua penganten, ba songon hata ni natuatua inna, dipantikkon hujur tu topi ni topian. Ba tu dia pe tong hamu malangka, sai tor tusi ma hamu dapotan parsaulian. Jadi i ma jo na boi dohononnami, ba horas jala gabe ma hita sude nang, ro dison ro do hami laho manjalang hamu, mamboan siluanami, otik so sadia na huboan hami, na hulean hami, las ni rohanami do on, ba sititik sigompa golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe na tupatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu.